Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы агъоммӕ Кобылты Серги куыста Цхинвалы аэроклубы инструкторӕй. Хӕсты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ уый уыдис Хуссар фронты. Снысан ӕй кодтой Сталининграды ӕфсӕддон аэроклубы хистӕрӕй. Фашисттӕ бырстой ӕмӕ бырстой размӕ. Сӕ хӕдтӕхджытӕн ӕппын арт ӕмӕ фӕнык нал уыд. Сергийӕн йӕ хӕстон царды тӕккӕ райдайӕнӕй фӕстӕмӕ сывзӕрд йӕхи тохы стиль. Уый йӕ разы ӕрӕвӕрдта хӕс: знаджы нымӕцӕй нӕ, фӕлӕ арӕхстдзинадӕй дӕрӕн кӕнын. Характерон ын уыдысты ӕхсӕвыгон ныббырстытӕ. Хайад иста дӕсгай хинкъелтӕ Мессершмитты ныхмӕ тохты. Иу рӕстӕджы нӕ бомбӕзгъалджытӕ куы тахтысты сӕ хӕстон хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнынмӕ, уӕд сӕ фӕрсты тахтис Сергийы хӕдтӕхӕг дӕр. Уӕлдӕфы сӕмбӕлдис немыцаг куынӕггӕнӕг хӕдтӕхджытимӕ, семӕ тох самадта ӕмӕ сын сӕ хъусдарды бомбӕзгъалджытӕй фӕиппӕрд кодта. Знаг ма хъавыд йӕхи фӕиппӕрд кӕнынмӕ, фӕлӕ йын нӕ бантыст ӕмӕ ӕрбадт. Хӕдтӕхӕджы экипаж раконд ӕрцыд уацары. Серги тас нӕ зыдта, иунӕгӕй дӕр-иу бацыд ӕнӕмсӕр карз тохы. Иуахӕмы та стох кодта 10 хӕдтӕхӕджы ныхмӕ. Уый смидӕг ис сӕ астӕумӕ ӕмӕ сӕм комкоммӕ бацыд атакӕйы. Здыйы ихуард згъӕлын райдыдта знаджы хӕдтӕхджытыл. Уыцы рӕстӕджы йӕ фӕстейӕ ӕрбасырдтой дыууӕ хӕдтӕхӕджы. Серги арӕхстджынӕй фӕзылд ӕмӕ та комкоммӕ сӕ ныхмӕ бацыд. Бомбӕзгъалӕг хинкъел ист ӕрцыд нысанмӕ. Цалдӕр ӕхсты ма фӕкодта ӕмӕ хӕдтӕхӕг зӕххыл сӕмбӕлд. Сергийӕн йӕ нӕмгуытӕ фесты, ӕмӕ сыл уӕд хъуамӕ йӕ машинӕ баскъӕрдтаид, фӕлӕ фашистон фарастынты фыртасӕй тохы быдырӕй фӕлыгъдысты. Уыцы тох райдыдта 800 метры бӕрзӕндыл ӕмӕ 25 минуты фӕстӕ фӕцис 4 километры бӕрзӕндыл. Кобылты Серги иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ сӕмбӕлд ныхӕй-ныхмӕ мӕлӕтдзаг тӕссагдзинадыл, фӕлӕ-иу алы хатт дӕр фӕуӕлахиз мӕлӕтыл. Иу хатт йӕ аэродроммӕ куы ӕртахт, уӕд ын йӕ машинӕйыл банымадтой 72 цӕфы. Тынг бирӕ ӕрцыдис фыст ӕмӕ загъд Ирыстоны фӕсивӕды хъайтардзинадыл, се сгуыхтдзинадыл, сӕ хъӕбатырдзинадыл. Махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй номгай зонӕм, хъуыды кӕнӕм нӕ алкӕцы хъайтары дӕр. Хистӕрты хӕс у, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕрӕн амоной, ӕнкъарын кӕной нӕ хъайтарты хъӕбатырдзинад, ныфсхастдзинад, цӕмӕй сӕ уыдон фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссой ӕмӕ сӕ ном уа ӕнусон.